Trail and Flow es otro usuario de TikTok que normalmente comparte contenido bastante cotidiano, momentos simples del día a día, sin demasiado drama. Sin embargo, hay un video grabado en el Parque Nacional Vindavela que se siente claramente distinto. Estaba allí junto a su perro, Moose, y al poco tiempo el animal comenzó a comportarse de manera inusual. Al principio podría haber sido cualquier cosa, un olor llevado por el viento, un ruido lejano o simplemente la actividad normal del bosque. Pero cuando cae la noche, la atmósfera cambia. El perro se vuelve cada vez más alerta y cuando un animal acostumbrado a la naturaleza empieza a reaccionar así, resulta difícil no pensar que algo podría estar mal. Veamos qué fue lo que logró capturar. Without a doubt, the creepiest campsite we've been to. After arriving late to the campsite, there was nobody else there. It was very quiet, but for some reason, I just had the hairs standing up on the back of my neck, and the dog was constantly growling at different things, and heaps of animals in the surrounding nature. Not usually a scary thing, but just for some reason, this particular camp spot at this time of night just really put the wind up me. Está claro que Moose percibió algo moviéndose en la oscuridad. El momento parece confirmarse al final del clip, cuando un par de ojos refleja repentinamente la luz entre los árboles. ¿Qué era exactamente lo que estaba allí? Sigue siendo un misterio. Sin embargo, hay un detalle que destaca: la altura y la distancia entre esos ojos. No parecía algo pequeño moviéndose entre los arbustos. Fuera lo que fuese, daba la impresión de ser grande. Luego está el detalle de cómo se le erizó el vello en la nuca, una reacción que rara vez ocurre sin motivo. Ese tipo de respuesta es instintiva. Cuando el cuerpo percibe un posible peligro, evita el pensamiento racional y activa directamente la amígdala, provocando un estado de alerta elevado. ¿Fue simplemente un animal? Lo más probable. Pero en plena oscuridad, con tu perro reaccionando de una manera tan intensa, en ese momento no se siente como algo insignificante. Por desgracia, como ocurre con muchos encuentros en la naturaleza, el video termina sin respuestas claras, dejando el misterio una vez más sin resolver. Chris es un joven creador que publica contenido solo de vez en cuando en su canal Generic Chris. Su contenido no sigue una temática específica, es bastante variado, pero justamente esa imprevisibilidad forma parte de su atractivo. Se nota que disfruta viajar y transmite la sensación de ser alguien que realmente intenta aprovechar la vida al máximo. De vez en cuando se adentra en la naturaleza, y uno de esos viajes terminó convirtiéndose en una grabación memorable. Esta vez, su objetivo era simple: pasar una noche tranquila solo en el bosque. Preparó su equipo, se dirigió a un bosque en Alemania y rápidamente encontró un buen lugar para instalarse. Después de montar su hamaca y asegurar una lona para protegerse, pasó unas horas relajándose, jugando con su consola portátil y disfrutando de la calma del entorno. Nada parecía fuera de lo normal, pero cuando el clima se mantuvo despejado y todo resultaba cómodo, decidió dar un pequeño paseo por la zona. Es entonces cuando la atmósfera empieza a cambiar. Veamos qué sucede a continuación. Kinda lifts the spirit a little bit and makes us a whole lot less creepy. I'm gonna enjoy this now.
Sometimes you just gotta put the camera away and, like, be in the moment, maybe. Maybe. Okay, so I am on a quick mission to find my car, because I do need to get the sleeping bag. It will get so fucking cold if I don't. But I need to hurry, because the sun is already gone, so it will get quite dark really quick. Bro, I would have never found this in the dark, and I wanted to cook. The creepy thing. I just smelled someone. That sounds weird. But you know how some people, it's not like bad smell, like just body odor or like their smell. And it didn't smell like me. Well, it is getting creepy again. Fucking weird. Después del extraño momento en el que Chris dice haber notado el olor de perfume de otra persona dentro de su campamento, aún así decide quedarse allí durante la noche. En lugar de dejarse llevar por el miedo, intenta afrontar la situación de manera racional. Sin embargo, hay un detalle que llama la atención. Se marcha a las 4 de la madrugada, mucho antes del amanecer. Teniendo en cuenta que se acostó alrededor de la medianoche, probablemente casi no descansó. Aunque en cámara no pareciera algo demasiado evidente, experiencias así son difíciles de ignorar. El olfato es un detonante muy poderoso. Cuando aparece algo desconocido en un lugar que debería estar completamente aislado, especialmente en medio del bosque, la mente empieza automáticamente a buscar explicaciones. Por suerte, no ocurrió nada más. Chris recogió sus cosas, se fue sin problemas y ahí terminó el viaje. Aún así deja una pregunta interesante. ¿Quedarse a pasar la noche fue la decisión correcta o un riesgo innecesario? ¿Qué habrías hecho tú? Joseph es un usuario de TikTok que publica contenido muy pocas veces. La mayoría de sus videos muestran momentos simples y cotidianos junto a su hijo, escenas tranquilas de la vida diaria. Sin embargo, hay un video que destaca completamente del resto y transmite una sensación muy distinta. Mientras trabajaba en la construcción de una cerca alrededor de su jardín, una cerca que, según él, sintió de repente la necesidad de levantar, captó sin darse cuenta la verdadera razón por la que la estaba construyendo. Y una vez que lo notas, todo empieza a tener sentido. Mira con atención. Look, dude, she couldn't find her way over there, so now she's over here. She's back in here trying to fucking find a way into my property. Do you see her? Look at that face. Oh my god. It's right there staring at me. Dude, how fucking scary is that shit? Oh my god, dude. What the fuck? She's crawling through all this shit, bro. Este es uno de esos clips que se quedan contigo, no porque sea exageradamente dramático, sino porque se siente auténtico. Lo que lo vuelve especialmente inquietante es que Joseph tiene un hijo pequeño. Ver a una mujer arrastrándose entre los arbustos solo para asomarse al patio cambia por completo el contexto. Deja de ser algo simplemente extraño y se vuelve profundamente personal. Al principio cuesta entender qué está pasando, pero cuando la imagen se amplía, los detalles se vuelven claros. El rostro, la forma en que se mantiene agachada y escondida, resulta difícil ignorarlo. Joseph también capturó una imagen fija de otro momento que se muestra aquí y, sin exagerar, transmite una atmósfera inquietante, casi folclórica, que recuerda a antiguas historias de brujas. Tal vez exista una explicación lógica, o tal vez no. ¿Qué habrías hecho tú en su lugar? ¿Llamar a la policía? ¿Enfrentar a la persona? ¿O reaccionar como él, construyendo una cerca y reforzando la seguridad?
Geechee Uncharted es un canal donde el creador documenta sus exploraciones y, como él mismo suele decir, hago cosas bastante tontas. Y sinceramente la descripción le queda perfecta. Con frecuencia se aventura en lugares abandonados. Algunas expediciones salen según lo planeado, pero otras toman un rumbo mucho más impredecible, como esta. En este video se propone encontrar un búnker de la Segunda Guerra Mundial que descubrió en un mapa antiguo y poco conocido. Supuestamente está oculto en lo profundo de un bosque, en lo alto de una montaña, por lo que no es un destino fácil de alcanzar. Solo la caminata ya resulta complicada. Terreno empinado, vegetación densa y en cierto momento incluso parece que podría estar cruzando un terreno que no es precisamente público. El clip en sí es corto, pero basta para mostrar que esta aventura no comienza de la mejor manera. Veamos cómo se desarrolla. I'm going to trespass on private property. My purpose here is that I'm going to find a lost World War II bunker. I don't even know if it fucking exists. This road is definitely being used. It's raining a little bit. I've been following this logging road for a while, and I've got a while more. Up there is where the bunker is. It's looking like the trenches of the Great War. Wasteland. I think that this was a fire. Oh shit. Yeah, that's close. Fuck, someone's coming. Holy shit. It's him. That was fucking close. Okay, that's him. He's coming back. That's not his truck. Oh, but that's a truck. Oh, that was two other workers. I'm trying to film this real quick, because I don't know when this fucker's gonna come back. Después de lograr mantenerse fuera de la vista de las personas que estaban en un coche cercano, comienza el verdadero desafío, la subida. Un solo paso en falso en un terreno así y deja de ser una simple aventura de YouTube. Veamos qué sucede a continuación. This was the worst way to do this. Let's get the fuck out. Where's my sheath? This sheath for my spear? If I fell on this, I'd die, man. Oh! Oh, yeah. Ow. I don't know where my sheath is. Okay. Dude, these brambles are overgrowing these rocks. Okay, now we're risking it. I don't know if I can get up this. Oh my god. Oh shit. Oh no. This might get precarious. Yo. I don't have a choice. I have to keep going. Dude. No. No. Oh my god. Hold on. My shoulder cramped hard. That almost killed me, dude. This whole thing's fucked. I don't remember which way, but I'm bleeding. I think I came through there. But it's a cliff. It's a fucking cliff. There's gotta be a way around this cliff. I just say fuck it and go through the brambles. I can get out. I know. The road's right up there. Okay. Never mind. So what just happened was you probably just bore witness to my worst idea ever. What the fuck, dude? Lord have mercy, I did not expect that. That was the worst thing that I've done in a long fucking time. I would have gone there faster by taking the road, and I wouldn't have fucking nearly died. I'm not gonna be able to find this bunker with just my phone as a fucking flashlight, man. I gotta turn back. That's it. Y ahí es donde termina todo. En cierto modo, quizá fue mejor que nunca llegara al búnker. El camino que eligió era claramente peligroso, y hubo momentos en los que parecía que las cosas podían salir mal muy rápido. La aventura llega a su fin cuando cae la noche, y sinceramente, probablemente fue lo mejor. A veces, seguir adelante no es valentía, sino un riesgo innecesario.
No todas las ideas emocionantes merecen llevarse hasta el final a cualquier precio. El video se corta exactamente en el punto que acabas de ver. Nunca vemos su descenso, pero como siguió publicando contenido después, es razonable asumir que regresó a casa sin problemas. Conociendo su estilo, seguramente pronto volverá a salir a explorar, pero por ahora, sigamos adelante. Javier Castillo es un creador de contenido mexicano y la persona detrás del canal Cazadores del Oeste, que ha conseguido una gran audiencia entre quienes disfrutan de la naturaleza y especialmente de la caza. Sin embargo, el enfoque de Javier no es el típico contenido de cacería. Con frecuencia busca animales que, en realidad, podrían convertirse fácilmente en el cazador, y eso cambia por completo la dinámica de lo que está haciendo allí afuera. En este video, se adentra profundamente en el bosque acompañado por sus dos perros, Chiquis y Coco. Incluso a plena luz del día, el lugar transmite una atmósfera inquietante. Comienzan el recorrido con el sol aún alto, tranquilos y confiados, con la esperanza de encontrarse con un oso, un puma o quizá una manada de coyotes. Durante el día, todo parece normal. Los sonidos del bosque resultan familiares, predecibles, casi pacíficos. Pero a medida que la luz empieza a desaparecer, el comportamiento de los perros cambia lentamente. Surgen sonidos débiles desde lo más profundo del bosque, nada fuerte ni evidente, pero suficiente para transformar por completo el ambiente. Ese es el momento en que la calma inicial desaparece. Veamos qué fue lo que lograron captar. Ajá, coyotes. Listo, ahora sí que empiece el show. También mi gente se me hace que me voy a poner una cámara aquí en el pecho. Porque qué tal si me sale un animal, quiero que ustedes miren todo lo que mire aquí. Y pues no voy a poder sacar la cámara luego y grabar el animal si sale corriendo, si me ataca. Así que voy a tener una cámara en el pecho. No sé si alcanza a ver bien, me disculpan si no se ve bien. Pero ahorita ando en un lugar extremo y necesito las dos manos. Alcanzamos a ver unos ojos. ¡Ey! ¡Chiquis, Coco! Trae una cola algo. Come on.
Ya quedó la casita. Ahí va a dormir yo y las chicas. Pues hay que acomodarnos. Tuvimos una noche muy larga, muy larga. Vénganse, chicas. Bueno, mi gente, pues ya estoy aquí en mi casita de acampar con las chicas. Ahora sí, hay que descansar, mi gente, hay que descansar. Y pues nos vemos en la mañana. Buenas noches. ¿Quién de ustedes cochinas se echó un pedo? Pestó tanto que me levantaron. No, nadie va a decir que yo, ¿verdad? Cochinas. Parece que algo está fuera del campamento. ¡Bo! Ya quedó todo igual como estaba. Así que mi gente, yo aquí ya me despido. Muchísimas gracias por acompañarme en esta aventura tan extrema. Encontré lo que andaba buscando. Bueno, uno de los animales que andaba buscando, ese era el coyote. Así que mi gente, yo ya me voy a ir a descansar. Muchísimas gracias por acompañarme en esta aventura y nos vemos en la siguiente. Después de escuchar lo que parecía ser una manada de coyotes, Javier y sus perros intentaron seguirles el rastro. Convencidos de que los animales estaban cerca, avanzaron con cuidado entre los árboles, deteniéndose con frecuencia para escuchar y cambiando de dirección varias veces. Pero los sonidos desaparecieron tan rápido como habían surgido. Finalmente regresó al campamento, montó su tienda y se preparó para pasar la noche junto a Chiquis y Coco. El bosque, sin embargo, nunca llegó a quedarse completamente en silencio. Varias veces durante la noche los perros lo despertaron, aullidos lejanos resonando en la oscuridad, pasos moviendo las hojas, ramas quebrándose en algún punto más allá del alcance del fuego. Por separado, cada sonido podría parecer inofensivo. Juntos, en un bosque remoto durante la noche, generan una sensación muy distinta. Javier parecía bien preparado. Armado con su rifle y respaldado por años de experiencia, nunca dio la impresión de estar realmente asustado. Aún así, el ambiente mantenía una tensión constante. La noche pasó sin un encuentro directo y la cacería terminó sin trofeo, dejando únicamente la persistente sensación de que algo había estado allá afuera, justo fuera de la vista.